Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻIa ora na, nehenehe ānei ʻoe e faʻaʻite mai tō iʻoa? ʻIa ora na, tōʻu nei iʻoa Teuira Roger, taʻata taurumi, e hāmani rāʻau, e hāmani tō te monoʻi. Nehenehe ānei ʻoe e faʻaʻite mai i teie faʻanahoraʻa nō teie taurumiraʻa e tupu nei i ʻō nei Faʻaʻā nei? ʻOia, nā mua roa, nā roto e haʻamāuruuru, haʻamāuruuru te tāvana, tāvana ʻoia te raʻatira o teie nei ʻāua, e tāvana atoʻa nō teie nei ʻoire. Haʻamāuruuru atoʻa ia Mateata, Mateata ʻoia te taʻata i rohi mai nō mātou nei, ʻia tupu te faʻanahoraʻa, mā te maitaʻi, e mā te ʻanaʻanatae atoʻa. Nehenehe ānei ʻoe e faʻaʻite mai e hia rahiraʻa ʻoutou i ʻō nei? I roto i teie peho, 10 mātou pauroa, e hitu vahine, e toru tāne. I roto terā hitu vahine, tē vai ra hōʻē Thaïlandais, tei roto pū atoʻa ia mātou nei. E ʻere ʻa tahi roa ʻōna haere mai i te faʻanahoraʻa na, pinepine atoʻa ʻōna i te ʻāmui mai? E ʻere ʻa tahi roa ʻōna e haere mai i roto i te faʻanahoraʻa, te matahiti maʻiri aʻe nei, ʻua ʻite au e piti taime tōna haereraʻa mai i roto i te faʻanahoraʻa, ʻia au nei te mahara i te taime i tōʻu haereraʻa mai i ʻō nei i te faʻanahoraʻa. Tē vai ra te tahi taʻa te parau nō teie iʻoa i tuʻuhia te mana māʻohi. ʻAhani na, nehenehe ʻoe e tātara mai? ʻOia, te mana māʻohi, nō te mea, i mau taʻa hora, ʻaita e taote ia i roto tō tātou fenua, e tē vai ra te mau feiā faʻaora, e tō mau feiā ra, mau taʻoto haere, e te mana, tē vai ra te mana i roto terā mau tupuna, e ʻua tae roa mai te mana, tē vai noa ra terā mana, te mana tei niʻa ia mātou. Tō mana, tē vai ra terā mana i roto ia mātou, te mana hoʻi ia, te mana nā mua tā te Atua i hōroʻa mai, i mau ia tātou, ʻōna te tumu te ora, te taʻata. E nā reira atoʻa te mau mana e vai ra i niʻa i te fenua nei, fenua, te raʻi nei, te nātura nei, i reira e ʻohi mai e te rāʻau, nō te hāmaniraʻa te rāʻau, nō te rapaʻauraʻa te mau feiā maʻi. ʻAhani na, ʻua haʻamata aʻena mai te faʻanahoraʻa, ʻahia ʻōna hope, e aha te hora haʻamataraʻa, nehenehe te taʻata haere mai i ʻō nei, fārerei ia ʻoutou? E, ʻua haʻamata mai te faʻanahoraʻa i te piti ra o te hepetoma, e hope i te 10 nō te ʻāvaʻe ʻātete. I reira e hope roa e tā mātou faʻaʻiteʻiteraʻa. E haʻamata i te hora, hora 7 ānei, hora 8 ʻua haʻamata, e nehenehe haere roa e, ʻia au nei, e haʻaoti vau hora 3, ʻua faʻaoti vau, e tē vai ra hoʻi te mau pāpā e māmā e toe nei, e haere roa rātou, nehenehe haere hora 7, e faʻaoti rātou. I teie ia. E aha te tahi piʻiraʻa nā ʻoe tō tātou huiraʻatira e faʻaroʻo mai ra? Te piʻi hoʻi ia e haere mai, e haere mai, e tē vai ra te fare ora i ʻō nei, mea tē nā ʻō noa ra te tāvana e, ʻua parau nei tātou e fare maʻi ra, e fare ia nō te mau feiā maʻi, e ʻere ia fare mate paʻi e parau nei hia, te fare nō te ora, fare nō te faʻaoraraʻa te taʻata, tautururaʻa te mau feiā maʻi. Terā ia tāʻu parau ia. E, terā ia tāʻu parau ia, e haere mai, ʻia faʻaroʻo tō tātou ia Hiti FM, ʻoia te rātio tāʻu, vau iho nei, e faʻaroʻo noa te rātio i te mau mahana atoʻa, e māuruuru ia Hiti FM, māuruuru. Māuruuru. Hiti FM, the best vibes.